A me ghi ciamà a cantare coi Take Backs, ma mi no go mia amare putana. Buongiorno, so qua, ritornà a casa mia con Mister Panoce, vedete Mister Panoce, cioè, lui è il mio nuovo coinquilino, ci siamo incontrati in Camporella, amore a prima pannocchia, mi rende molto felice. Vedete il suo taglio di capelli, che stai perdendo anche i capelli, me catarò un campo de formenton in casa, ma no, Mister Panoce. No, Mister Panoce. Dopo avervi presentato Mister Panoce, varda, beh, a me, sì. Che sboro, che sboro, fioi. Dopo il Veneta DOCG che mancava queo. So qua per leggervi i commenti che mi avete fatto nel post in cui vi ho chiesto cosa dicono i veneti quando una persona gli sta antipatica. Te si come un gato tacà inti maroni. A te me stè simpatica come na suposta co a sabia. A te si come un deo su pel cuo. No te fè mae, però te dà tanto fastidio. E a faria abrasar da un mas-cio roso, riso. Che cazo vol dire? Te si simpatica come un deo inte el cuo co l'ongia sbecà. Te si simpatica come a tose de note. Te si na pigna inte el cuo inficà a roersa. Figa so mare! E a xe un troion da combatimento. Oh, sta frase a cato dapartuto, no la faso pi. E me stè masa inte el cuo. Che muso da can. No so pi come ofenderte. A te me urti i sentimenti. Copate. Te si un scasabae. Te si insemenia come el paltan. A te pianto i incisivi tacà inte el cranio. Madona, schiafa, te impituro su pal muro. Dio. Te ciapi na pergola inti denti. Mi me giro e vao via. Ciao. Ciao. Figa de to mare. Grinto, un bel gato de grinto.